Zdravím všetkých bajkerov, nebajkerov, polobajkerov, e-bajkerov, transbajkerov, bibajkerov. Nachádzame sa v Krompachoch na Freeride Open Session a momentálne je tu vyľudnené. Je tu príjemné počasie, ráno tu bolo mokro, úplne na skapanie, ale sa jazdí úplne nádherne. Nemám vyššie vremena. Pes má isto imené zbierke. Nachádzame sa momentálne v oddychovej zóne a.k.a. VIP Grip, kde nikto nechodí. Tu máme bicykle zaparkované a tuto menší gang Radim Kopera a.k.a. Nukleárny kebab, Maťo Borovský a.k.a. Matúš Botrov. Tak ne. Tak, čo by ste povedali na Freeride Krompachy Open Session? Tlačenie zabíja. Tlačenie zabíja. Netlačte, kúpte si lanovku. Áno. No. To som nabral. A teraz vám ukážem Krompachy Freeride Starter Pack alias ideálny setup na Krompachy. Zadný plášť, streetový, trošku zčuchaný, aj piči. Predná brzda, nehrozí. A obuv najdôležitejšia, 3 palosky, teraz tá podrážka, najlepšia. A Paweł już nie może, stoi przy dzwonku, krzyczymy wolność domku w swoim domku. Przez ściany jak Houdini przenika pas, a baba idzie z dołu uciszyć nas. W jednym domu stali, baba niczym Paweł w drzwi czerwona wali i krzyczy, że ludzi boli głowa. Zagotowała się tak, że ledwo cedzi słowa. Nie bójcie się, to nie przeszkoda. Jak znów przyjedzie windą, schowamy się na schodach. SOS, uwaga, baba idzie, zbliża się schodami, schowajmy się w windzie. Zamiast stawych ładni wykładają gość na stół. Baba daje w kość I bardziej niczym pies, bo babę zżera złość, więc degustowana jest. A Paweł już nie może, stoi przy dzwonku, krzyczymy wolność domku w swoim domku. Przez ściany jak Houdini przenika pas, a baba idzie z dołu uciszyć nas. Uwaga, idzie baba. Balíme head! Nestíham na vlak!
Nemečku. To co ja znam. Bude to automat? Nie. Joj, devče. Dobre, no. Ale aj tam máte na automate určité rýchlosti. Vážne? Ale keď máte multitronik, tak nemáte. Ideme do zase, moc mudre, ideme do zase.